Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Нӕ республикӕйы уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы къорд службӕгӕнджытӕн абон лӕвӕрд ӕрцыдысты фатертӕ. Цытджын церемонийы хайад райста президент Бибылты Анатолий, афтӕ ма Уӕрӕсейы фӕндзай ӕстӕм ӕфсады командӕгӕнӕг Евгений Никифиров. Ӕфсӕддонты ног цардуагон уавӕртимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджыты иу хай баисты ног фатерты хицӕуттӕ. Абон базӕйы ауагъдӕуыд ӕмдзӕрӕндоны бакӕныны цытджын церемони. Хайад дзы райстой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг, ӕфсӕддон базӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ службӕгӕнджытӕ сӕ бинонтимӕ. Хатӕнты хицӕуттӕн раарфӕ кодта республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Получение квартиры всегда это радостное событие. Сегодня у вас есть все возможности для выполнения своих служебных обязанностей на высоком уровне. Делаются, ремонтируются квартиры, строятся квартиры, развивается инфраструктура, возможности выполнения своей боевой задачи, оно становится гораздо легче. Легче становится от того, что вы уверены, что ваши дети, жены находятся в уютных квартирах, что они ничем не обделены со стороны государства. Зарплаты, считаю, они высокие. Социальные гарантии высокие. Я думаю, что в этот период времени, когда вот вы служите, созданы наиболее высокие благоприятные условия со стороны руководства российского, со стороны руководства Министерства обороны, со стороны руководства округа, армии. Созданы все условия, чтобы выполняли свои боевые задачи. Единственное желание и пожелание, которое у меня есть, чтобы в ваших семьях было благополучие, чтобы со всех задач, куда вас направляет Родина, командование, вы возвращались целыми и здоровыми, чтобы ваши жены всегда вас дожидались и дети всегда улыбались. С праздником и уюта, тепла в ваших домах. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады командӕгӕнӕг инӕлар-майор Евгений Никифоров йӕ арфӕйы ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, 2009 азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад ӕппӕт дӕр аразы Хуссар Ирыстоны йӕ ӕфсӕддонты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Я хочу первым поблагодарить строителей за качественное выполнение своей работы. Спасибо, Александр Николаевич, вам, как руководителю организации. Хочу пожелать стоящих передо мной контрактникам, ребята, жизнь только начинается у вас, военная. И то, что вы получаете на данный момент комната в общежитии, я надеюсь, в дальнейшем это будут квартиры. Государство обеспечит вас ипотекой или будете получать жилье уже постоянное. На данный момент благодарю вас также за выполнение поставленных задач в составе 4-й военной базы. Желаю вашим семьям мира, добра, любви. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджы минӕвар Марат Кулахметов та банысан кодта, Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы стыр хайбавӕрд. Вот очередного объекта говорит, что наша Родина заботится о его гражданах, которые носят погоны. Это ясное проявление. Вот этого объекта социального направленности говорит о том, что многие военнослужащие, пока есть служба по контракту, будут иметь хорошее жилье, семьи будут благоустроены. И самое главное, будет способствовать службе на военной базе. Я считаю, что это элемент поддержания боевой готовности. Желаю вам удачи, мирного неба, тепла, уюта в ваших квартирах, семейного благополучия. Всего самого-самого хорошего. Ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ ма раарфӕ кодтой Хуссар ӕфсӕддон зылды капиталон арӕзтады управленийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Федор Абаджиев ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг ӕфсӕддон арӕзтады управленийы капиталон арӕзтады хайады сӕргълӕджы хӕдивӕг Алексей Стрельцов. Разрешите мне от лица всего военно-строительного комплекса по поручению заместителя командующего по расквартированию и строительству поблагодарить всех строителей, которые предоставили такую возможность для торжественного для торжественной церемонии сегодняшний такой солнечный день, тем более в преддверии Нового года, поздравить всех с этим комфортабельным жильем, пожелать всего самого наилучшего, самого хорошего. Разрешите вас поздравить с такой важной датой, как заселение в свое собственное жилье. Пожелать вам мирного неба, здоровья вашим семьям, близким. Аразджытӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнӕджы ӕмкъай Гюзель Кудряшова. От лица всех жен военнослужащих, которым были распределены комнаты в данном общежитии, позвольте мне выразить слова огромной благодарности за эту возможность жить вместе с любимым мужем и детьми. Муж давно мечтал о карьере военного и хотел всю жизнь связать со служением Отечеству. Единственное, что омрачало наш быт, это отсутствие возможности жить вместе одной семьей, совместно заниматься воспитанием ребенка. Теперь эти проблемы в прошлом. У мужа появился дополнительный стимул продолжить военную карьеру, а мы будем поддерживать его в этом. Ног фатерты дӕгъӕлтӕ ӕфсӕддонтӕн радта фӕндзай ӕстӕм ӕфсады командӕгӕнӕг Евгений Никифоров. Уый фӕстӕ президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Евгений Никифоров азылдысты ӕфсӕддонты фатертыл ӕмӕ федтой, цахӕм цардуагон уавӕртӕ сын арӕзт ӕрцыд, уый. Дыууӕуӕладзыгон ӕфсӕддон ӕмдзӕрӕндоны ис 22 иухатӕнон фатеры. Ам цӕрдзысты, контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, ахӕм ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ сӕ бинонтимӕ. Да, у кого есть один, два, трое детей. Есть у нас еще и беременные. Для них ПМК «Русская» подарила детские кроваточки маленькие, вот, как бы в подарок. Все делается для военной служащих 4-й военной базы. Ӕмдзӕрӕндоны сабитӕн та арӕзт ӕрцыдысты дыууӕ хъазӕн хатӕны, кӕцытӕ сын балӕвар кодта арӕзтадыл кусӕг компани. Уымӕй уӕлдай ма дзы арӕзт ӕрцыд цалдӕр хӕрӕндон, улӕфӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ, тренажерон залтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Очень довольны, все очень нравится, особенно поражает вот детская комната и комнаты большие, две у нас вот двое деток, все, все удобства, все новое, все вообще здорово, мы очень рады. Уже посмотрели? Да, посмотрели, все уже даже дети комнаты те выбрали, так что очень все здорово. Артур сначала в армию пошел, потом остался здесь и вот до сих пор служит. Ждали очень, потому что семья отдельно, муж отдельно, это неправильно. Надо, чтобы все вместе были. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта компани ПМК «Русская». Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». 15 декабры Ирыстоны банысан кодтой Абайты Васойы райгуырӕн бон. Стыр ахуыргонды цард ӕмӕ зонадон куысты тыххӕй лекци каст ӕрцыд паддзахадон университеты студенттӕн. Лекцийы хайадисджытӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдтой ахуыргонды цырты раз. 15 декабры 170 азы сӕххӕст стыр ахуыргонд Абайты Васо Иваны фырты райгуырдыл. Уый цытӕн зонад-иртасӕн институты, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы студенттӕн каст ӕрцыд лекци. Студентты раз раныхас кодта филологон зонӕдты кандидат, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, профессор Битарты Зоя. Уый ахуыргӕнинӕгты базонгӕ кодта стыр ирон ахуыргонд иранисты цард ӕмӕ куыстытӕй цалдӕримӕ. Ӕрдзырдта ма Абайты Васойы куыстыты фӕдыл, кӕцыты уый бӕлвырдӕй равдыста, Нарты эпос кӕй у ирон адӕмы хӕзна. Абайты Васо уыдис конференци, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕстдӕр Абайты Васойы нӕ фӕхуыдтой, фӕлӕ ӕппӕт кавказаг адӕмты минӕвӕртты фӕхуыдтой. Мӕ уыд цыран алкӕцы адӕймаг дӕр рацыдис сӕ иртасджытӕ ӕмӕ дзырдтой афтӕ. Алчидӕр йӕ хуыдта йӕхи Нарты эпосы. Васо рацыдис, абарста ирон эпос уыцы адӕмты эпостимӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ адыгейӕгтӕн дӕр ис Нарты эпос, кӕсгон адӕмӕн дӕр и Нарты эпос, иннӕтӕн дӕр уӕртӕ мӕхъхъӕлы мын ӕрразисты. Ӕмӕ Васо цы дзырд загъта, ууыл дыууӕ ничи загъта, ничиуал загъта. Афтӕмӕй баззади фӕндзайӕм азтӕй фӕстӕмӕ Нарты кадджытӕ кӕй сты ирон адӕмы эпос. Уыцы куыстытӕ фӕсарӕнтӕм аххӕссыдысты. Васойы куыстытӕ Нарты кадджытӕй дӕр ма мӕнӕ хацы ирон ӕвзаджы историон этимологион дзырдуат чи у, уый та ӕнӕхъӕн дунейы ныппырх ис, ӕнӕхъӕн дунейы ахуыртӕм иууылдӕр ис. Дзырд ӕрмӕст зындгонд ахуыргонды куыстытыл нӕ цыд, фӕлӕ ма йӕ диссаджы хъысмӕты тыххӕй. Ӕмӕ кӕд уыд дунеон ӕмвӕзадыл ахуыргонд, уӕддӕр уыцы рӕстӕджы уыд хуымӕтӕг, хӕдӕфсарм адӕймаг. Студенттӕн байхъусын кодтой Абайты Васойы ныстуанмӕ, кӕцы уый дзуры, йӕ библиотекӕ кӕй уадзы Хуссар Ирыстонӕн. Благодарности Южной Осетии. общественности Южной Осетии за все, что она для меня сделала. Я представляю себе технически это дело так. На первых порах библиотека моя не будет вливаться в какую-либо цхинвальскую библиотеку, а будет размещена у меня в доме. Для этого надо, чтобы кто-нибудь заведовал этой библиотекой. Уый фӕстӕ студенттӕ сывзаргӕ фарстытӕ радтой профессормӕ. Ахуыргонд егъау куыст бакодта ирон зонынад ӕмӕ Нарты эпос сахуыр кӕныны фадыджы. Абайты Васо сбӕлвырд кодта ирон ӕвзаджы равзӕрдыл, кӕй цӕуы 6000 азы. Битарты Зоя банысан кодта, зӕгъгӕ, Нарты кадджытӕ ӕмӕ ӕндӕр адӕмон сфӕлдыстад баззадысты сӕйраджыдӕр адӕмон таурӕгъгӕнджыты фӕрцы. Ома нӕхӕдӕг стӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ парахатгӕнджытӕ дӕр. Уый фӕстӕ студенттӕ дидинтӕ сывӕрдтой зындгонд ирон ахуыргонды цырты раз. Ахӕм мадзӕлтты студенттӕ фыццаг хатт хайад нӕ исынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах алы хатт дӕр ӕртымбыл вӕййӕм Васойы гуырӕнбоны гуырӕнбон куы вӕййы, уӕд. Ӕмӕ нын алы хатт дӕр ӕрцӕуӕм мӕнӕ йӕ цӕрты цурмӕ ӕмӕ банысан кӕнӕм йӕ гуырӕнбон. Абон нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисон лекци нын ауагъта Зоя Александровна, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр ӕндӕр хӕттыты уый хицӕн кодта, уымӕй ӕмӕ нын байхъусын кодта, Васо куыд дзырдта уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд мӕнӕн, афтӕ ӕндӕр студенттӕн дӕр у стыр цӕвиттон, уымӕн ӕмӕ байхъуыстой Васойы ныхасы гъӕдмӕ ӕмӕ мӕмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр арӕзт куы цӕуӕд, студенттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдис кӕндзысты дарддӕр Васойы сфӕлдыстад базонынмӕ дӕр. Абон нӕ Битарты Зоя Александры чызг базонгӕ кодта Абайты Васойы сфӕлдыстадимӕ, хӕстӕгдӕр нӕ дӕр зонгӕ уыдыстӕм. Тынг цымыдисон мадзал уыдис. Абон мах ӕрбахуыдта Битарты Зоя Александры чызг Абайты Васойы бӕрӕгбонмӕ. Йын хъуамӕ алы аз дӕр мах арӕм йӕ ном ӕмӕ йын хъуамӕ алы мадзӕлттӕ уадзӕм. Бузныджы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын Битарты Зоя Александры чызгӕн. Абайты Васо стыр хайбавӕрд бахаста ӕвзагзонынады хицӕн фадгуытӕм. Мыхуырӕн рацыд 270-ӕй фылдӕр куысты этимологийы теори ӕмӕ лингвистикон басгарынӕдты историйы фӕдыл, ирайнаг ӕмӕ индоевропейаг ӕвзагзонынады, иумиаг ӕвзагзонынады хицӕн фарстыты фӕдыл. Мах тынг стыр кады хицау мӕн стыр кад кӕнӕм, мӕ ноджыдӕр хъуамӕ кӕнӕм. Мӕнӕн хъыг у, абон ирон филологийы студенттӕм ардӕм кӕй ничи ӕрбацыдис, уый. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ дӕр зӕгъынц, цӕй мӕнӕ, дам, йӕ юбилей куы уӕд. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ ӕрвылбон дӕр куы дзуриккам ӕмӕ куы лӕггад кӕниккам Къоста ӕмӕ Васойӕн, уый аргъ сты ӕмӕ нын уый лӕггад бакодтой. Ӕз студенттӕн байхъусын кодтон Васойы ныстуан йӕ библиотекӕйы тыххӕй. Библиотекӕ уыди егъау, библиотекӕ уыди тынг рагон литературӕйы йемыдзаг, зынаргъ литературӕйы йемыдзаг. Уыдон абон, чи зоны, цыдӕр библиотекӕты дӕр нал сты, нӕ? Ӕмӕ мах ам хӕдзар куы рымысыдыстӕм аразын, уӕд нӕ нысан, мӕнӕн мӕ конкретон нысан хӕуи уыди, цӕмӕй уыцы библиотекӕимӕ ӕрцӕуа йӕхӕдӕг дӕр ардӕм. Ӕмӕ мӕнӕ агъуыст арӕзт куы рцӕуа, Васой агъуыст, уӕд мӕн уырны, нӕ ног президентӕй ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны президентӕй дӕр кӕй бадзурдзысты ӕмӕ уыцы литературӕйы махӕн дӕр кӕй фӕхай кӕндзысты. Уый гӕнӕн нӕй, мӕнӕн дзы ма фӕхай кӕной, уымӕн мӕ уымӕн йе ныстуан уыди афтӕ. Мӕ библиотекӕ ӕз хъуамӕ радтон ӕмӕ йӕ ныууадзон Хуссар Ирыстонӕн. Ӕмӕ мӕ ис ныфс, кӕй нын дзы ратдзысты. Ахӕм лекцитӕ уадзын райдыдтой дыууӕ азы размӕ. Хайад дзы исынц республикӕйы скъолаты хистӕркъласонтӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы столицӕйы уынгты арӕзтады рӕстӕджы бирӕ рӕтты ӕвӕрд ӕрцыдысты донлӕдӕрсӕнтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ къӕвдаты рӕстӕджы иуӕй уынгтыл ахизӕнтӕ нӕ вӕййы донӕй. Проблемӕ скъуыддзаггонд куыд цӕуы, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Къӕвдатӕ ӕмӕ митуарӕны рӕстӕджы нӕ горӕты уынгты нӕ вӕййы ахизыны фадат. Горӕты централон уынгты арӕзтады ӕмӕ коммуникациты ивыны рӕстӕджы арӕзт ӕрцыдысты къӕвдалӕдӕрсӕнтӕ. Фӕлӕ рӕстӕг куыд фенын кодта, афтӕмӕй уыдон ӕмбӕлонӕй нӕ кусынц ӕмӕ уынгты донӕй ахизӕн нал вӕййы. Ацы проблемӕйӕн йӕ иу аххосаг уый мидӕг ис, ӕмӕ афтӕ хуыйнӕг ливневкъаты иу хай нӕ ӕрцыд арӕзт куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ сӕхимӕ нӕ исынц къӕвдайы дон. Проблемӕйӕн йӕ сӕйраг аххосаг уый мидӕг ис, ӕмӕ горӕты кӕрон арӕзт не рцыд коллектор, цӕмӕй горӕты уынгты дӕттӕ цӕуой уырдӕм ӕмӕ хизой горӕтӕй ӕддӕмӕ. Цӕмӕй проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал Джиоты Аланы проспекты кӕрон зӕххы бын сӕвӕрдта коллектор. Магистральный ливневый коллектор по улице Ленина, он не был никуда не подключен и как бы выливался прямо на улицу Гафеза. Значит, сейчас эту сеть мы продолжили, подключили и вывели за пределы города. То есть на сегодняшний день уже ливневая вода города будет выходить за пределы и не будет создавать неудобства населению города. Бирӕ горӕттӕн ис ахӕм проблемӕ ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕджы уынгтӕ доны бын фӕвӕййынц. Ныр коллекторы арӕзтад цас эффективон уыдзӕн, уый та равдисдзӕн рӕстӕг. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд фӕцӕуы райдиан кълӕсты ахуырдзауты хсӕн фестиваль-конкурс. Ацы аз дӕр та дзы хайад райстой бирӕ ахуырдзаутӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныр иннӕ аз конкурсы бӕсты уагъд ӕрцӕудзӕн фестиваль. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты репортажы. Сывӕллӕтты аивӕдты галуаны ӕвдыст ӕрцыд фестиваль-конкурс «Звонкие сосульки». Хайад дзы райстой горӕты скъолаты райдиан къласты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр номинациты конкурс ӕвдыст ӕрцыд дыууын-дыууӕ номыры. Конкурсы хайадисджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри, кӕцыйы сконды уыдысты нӕ республикӕйы культурӕйы къабазы архайджытӕ. Ӕрвылаз дӕр ацы фестиваль ауадзы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Конкурсы нысан у сывӕллӕтты курдиат райгом кӕнын. Быть может, во мне, быть может, во сне, И плачут они, и смеются. Для музыки дверь и окно отворю, Забуду про дождь и ненастье. Песнею в ночи вновь повторю, И снова поверю я в счастье. Конкурсы хайад райстой куыд музыкалон коллективтӕ, афтӕ ма хицӕн зарӕггӕнджытӕ дӕр. Он трудился весь год, чтобы запоздания новогоднюю ночь все были желания. Этот праздник чудес детям очень нравится, без подарков никто точно не останется. Фестивалӕн цалынмӕ хатдзӕгтӕ арӕзт не рцыд, уӕдмӕ уал конкурсы хайадисджытӕ ауагътой флешмоб. Мадзалы кӕронбӕттӕн жюрийы уӕнгтӕ сфӕнд кодтой конкурсы фестивальмӕ рацаразын. Ныр та конкурсы хайадисджытӕ иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзалы кӕрон чысыл стъалытӕ зӕрдӕрайгӕйӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнтыл ӕмӕ банысан кодтой, иннӕ аз дӕр та ӕнӕмӕнгӕй хайад кӕй райсдзысты ацы фестиваль-конкурсы. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Знауыры районы сывӕллӕттӕ активонӕй цӕуынц поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанмӕ. Галуанӕн цыппар азы размӕ арӕзт ӕрцыд ног бӕстыхай. Уыцы хъуыддаг фӕахъаз ахуыргӕнӕндоны куысты ӕмвӕзад ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Галуаны цы кружоктӕ ис, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны бӕстыхай у дыууӕуӕладзыгон. Галуанмӕ цӕуы 139 сывӕллоны. Уыдонӕй бирӕтӕ цӕуынц дыгай-ӕртыгай кружоктӕм. Ахуырдзаутӕн амонынц ныв кӕнын, кафын, хуыйын, зарын, компьютеримӕ архайын, афтӕ ма шахматтӕй ӕмӕ шашкӕтӕй хъазын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директор Чилӕхсаты Циури куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ куысты уавӕртӕй сты райгонд. Раздӕр сын сӕхи бӕстыхай кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт гуырахстӕй нӕ куыстой, фӕлӕ сын ныр хорз уавӕртӕ кӕй ис, уый сын ӕвӕрццагӕй ӕндавы сӕ куыстыл. Знауыры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 2013 азы. Ныридӕгӕн дзы архайы 14 къорды. Сывӕллӕтты фылдӕр хай цӕуынц национ кӕфтытӕм, бисерӕй бийынмӕ, ныв кӕнынмӕ ӕмӕ ӕндӕр къордтӕм. Цалынмӕ наше здание нӕ сарӕзтой, уӕдмӕ временно куыстам райисполкомы, бывший райкомы здание. Довольны стӕм, ну, сӕгӕй нӕ зал цъус гыццыл у, фӕлӕ махӕн ӕй нӕ арӕзтой ацы зданиемӕ. Махӕн ӕй куы сарӕзтаиккой, мӕн куы бафарстаиккой, зал цъус стыр саразын кодтаиккам, нӕ нӕ фаг кӕны, короче, мероприятитӕ. Ис нын ахуыргӕнджытӕ квалификацийӕ сын дзӕбӕх уый тыххӕй алкӕмӕн фактически 12-13 разряд, 14 разряд ахуыргӕнджытӕ нӕм кусынц. Аттестаци алчидӕр ӕссыди ӕссиос. Ну, сӕттӕ сӕ куыстмӕ тынг дзӕбӕхдӕр кусынц, довольный дӕн ӕз куыд директор сӕ куыстӕй. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусы 19 ахуыргӕнӕджы. Уыдонмӕ фылдӕр цӕуынц поселочы ӕмӕ хӕстӕг хъӕуты сывӕллӕттӕ. Галуаны ахуыргӕнджытӕ ма уроктӕ уадзынц районы скъолаты дӕр. По школам дӕр нӕ ис кружоктӕ, ис нын терегуаны школа, шахматный кружок, ис нын вахтанная школа, хореографический кружок. Къорисы школа, рисование кружок, Бекмары школа, изобразительное искусство кружок, нам есть компьютерный кружок дӕр ис. Там все уыдон по школам кусынц по совместительству. Ног азы бӕрӕгбонмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны педколлектив сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ цӕттӕ кӕнынц алыхуызон музыкалон номыртӕ. Ссӕуын ахӕм кружоктӕм, рисованиемӕ, кафджытӕм, къруйкъариситимӕ, ӕппӕты тынджы мӕ зӕрдӕмӕ сӕ танцытӕ. Мах бирӕ кӕфтытӕ базонӕм, ерын та нӕ ӕгасмӕ цӕттӕ кӕнӕм кафт «Белые снежинки». Ӕз ашы тренировкӕ къруйкъариситимӕ, рисованиемӕ ӕмӕ ашы танцытӕм. Первый классӕй бацыдтӕн ашы танцытӕм ӕмӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Алы ирон чызг хъуамӕ зона йӕ ирон кӕфтытӕ ӕмӕ йӕ культурӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕвзӕрын ӕмӕ конкурстӕм дӕр цӕуын байдауын. Музыкӕ куы фӕуа, уӕд мӕ фӕнды училищемӕ поступать кӕнын. Тынг-тынг уарзын кафын. Мах цыдӕртӕ аразӕм кафджытыл. Нӕуӕг азмӕ цӕттӕ кӕнӕм кафт. Ахуырдзаутӕ се скъолайы урокты фӕстӕ райзӕрдийӕ фӕцӕуынц сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанмӕ, стыр цымыдисимӕ фӕхъусынц сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕм. 30 сывӕллонӕй фылдӕр цӕуы театр юного зрителя-йы къордмӕ. Куы зӕгъӕм, сау сывӕллоны сӕумӕ куыд сыбон сын нӕ вӕййы урокыл ма занятие уыцы бон дӕр нӕм тынг рӕвдзӕй лизынч. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм ног азы фембӕлдмӕ. Нӕ программа есть новогодняя сказка, встреча Деда Мороза с детьми, кӕсы ран уыдысты кафтытӕ, зарджытӕ. Сывӕллӕттӕн ахӕм цымыдисон кружоктӕ ахъаз кӕнынц сӕ курдиаты размӕцыдӕн. Бирӕтӕн баххуыс кӕндзӕн сӕ фидӕны професси равзарынӕн дӕр. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Скъола-интернаты спортивон залы уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы чемпионат стъолы теннисӕй. Ерысты хайад райстой ӕхсӕз командӕ. Уыдон дих уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Партитӕ иуылдӕр акӕныны фӕстӕ ерысты уӕлахиздзау ссис скъола-интернаты командӕ. Дыккаг бынат бацахста Дменисы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Сатихъары командӕ. Махӕн ис календарон пълан. Ног календарон пъланмӕ гӕсгӕ озӕм алыгъуызон хуызы спорттӕ. Абон мӕ зӕрдӕ барухс ис тынг. Тынг хорз командӕтӕ кодтой. Тменис, Сатихъар, Хелча, Зар, Хетагурово, афтӕ скъола-интернаты командӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕ сӕумӕн байрадис мӕ стӕй хорз сӕттӕ. Уыдон мӕ сӕрвыстон бӕрӕггӕнӕн положение, зӕгъгӕ. Цӕмӕй йӕ зоной, что ӕрмӕйвӕд уохчагисты еристӕ ма сӕхи босӕттӕ кодтой тынгдӕр. Ма сӕ мӕ зӕрдӕ дӕр барухси тынг хорз. Тынг райгонд стӕм Цхинвалы районы афтӕ ахӕм ерыстӕ кӕй уозын байдонч. Фарон ерынмӕ сывӕллӕттӕ фӕхуыздӕр сты. Сывӕллӕттӕн сӕхицӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы ахӕм ерыстӕ кӕй уозын байдамӕ, уый. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.